Afon y Ddigesau. Croeso i'r rhaglen Soniando Porwn Eisteddfod 2012. Mae gen i'n bobl o'r dyffryn yma, a mae gen i'n ni bobl o'r Andes. Ond yn gyntaf gyd, hoffwn i gyflwyno'r beirniad, ein beirniad arbennig iawn heddiw, yr gantores enwocaf yn y byd, Marged ap Cynan Lade Green. Hoffwn i chi gyflwyno Marged ap Cynan Lade Green! Diolch yn fawr iawn, Marged. Hoffwn i chi eistedd ychydig bach mwy ymlaen os gwelwch yn dda. Ac yn awr, bobl, y rhan bwysicaf y cystadlu. Ac yn gyntaf yma heno, mae'r merched o'r Andes! A ble ydych chi'n dod ohono, ferched? O Bryn Amlwg, o Esgel, O Ruta 71. Mynydd Llwyd. Bryn Amlwg, Afon Fawr. O, llawer o lefydd gwahanol. A be di enw'ch grŵp? Merched y Machlyd. O, Merched y Machlyd. A be ydych chi'n mynd i ganu ni heno, Ferched y Machlyd? Calon Lan. O'r hen ffefryn, Calon Lan. Hoffwn chi gyd roi cymeradwyaeth arall i Merched y Machlyd! Calon Lôn, nes Calon Lan.
Diddorol iawn mae'n rhaid dweud. Ond yn awr, y foment bwysig, y feirniadaeth, gan Marged ap Cynan La de Green. Ysgysodwch chi? Dwi wedi canu'r can ma ers blynyddoedd. Ond dwi erioed wedi clywed rhywbeth fel hwn. Perfformiad fel hwn. Am y tro yma, a dim ond am y tro yma, dych chi'n cael 2. Dau! Wrth gwrs. Dau! Wrth gwrs. Dim ond dau! Dydy hyn ddim yn 10. Pam? Da ni wedi cael cam. Da ni'n heiddi mwy. O, si mwy! Mwy beth? Mwy! Mwy beth? Mae hi'n yn warthus. Justisia. Beth ydy justisia? Oh. Beth yw hwn? Neud yma, beth i'n neud? Dim byd! Pwy wyt ti? Sa'n neud dim byd! Beth i'n neud yma? Be ti'n neud yma? Be ti'n neud yma? O'n i eisiau ennill! Eisiau ennill. Maen nhw wedi llwgwr o brwyo. Llwgwr o breio. Fi? Llwgwr o brwyo, ce? Sobornar. Sobornar. Fi? Marged ap Cynan La de Green. Ie. Rhag eich cwylydd chi. Da chi'n cael y sac. Felly, foneddigion a foneddigesau, mae'r dyffryn yn cael ei descalificario. Felly, bobl, enillwyr Soniando por un Eisteddfod 2012 yw Merched y Machlin! Oppan Gangnam Style.